Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. West Karbi Anglong lang hempia long bang pria Karbi apan lang pang abacumang atum ke patiji apan kang nang. Inu darenga hukiso bang puta padarongan nang kili. West Karbi Anglong lang hempia long. Kidam tang citi ni pain korener kepani lang pang abarong along West Karbi Anglong Deputy Commissioner Lepen. West Gentia Hills Deputy Commissioner atau mangbong monsam kidoji apan kacingki pedopolo. Laso ting pen monsam asap so. Ninian kido lo bonta pini citi ni pai thong kepanik puthot so luk sudakatomon kijap tu. Mukoi lumpen koma anglong arong asor lang hempi holy Trinity School along osomar nangka celang jiapat bang pli akarbi lapen inut kasi pener alang lituma driver wangsi lang pangap arong along an nang kilie hod lang pangaba cumang atum nep ceksi kok ing nang ceklu lapen unan theng choklo jakong pen hortung bor isi acumang atum tak horjun bomlo apran karmoji aphan kachingwai arsik jidahut alang litum bang pliatum charting phunsi adimalong pen katatlo inu rensing terang kumanglong asora bangke tapadarongan nang lido tapat ronga saratum lapen rongaratum humridun si raikum sekhialong ta pondo lapen doktor hang PC treatment en bomlo bonta Karbi bangke thoma tumaphan nonamat longpon pilang pata tapat KSA klembang phuatum pen birta nangpali. News text report Karbi Anglong News. Taklama. Son thak si lapu administration tuma bangke kacingki ke normal si panse alang litum cingki ponlo nilitum tapadarong asoratum stame administration tumpen latumpen kacingki ateng si nilitum apan hukum ki pia bangke nol bangso kacingki ese ka bangke nalitum thangta kelet asi na bangke nalitum cibire lapen bangle suluk sudak akam nang claim sitame nang litum claim dun rekthap pomatse nilitum tapadarong committee lapen rong asumara tum pan anta gangbora tum pen chikhang lo lapen nilitum bangke monsam kibije phanitum bor ilo bonstame pinile thotstame pahini khotona bangke nang dukok lo hala bangsu mukoilum pen ke wang korti tum handa la puson plang lo lapen non dak tapat long le thot sitame padabapor sokirot nilitum lang roi sinar lo apotsi nilitum hadak lapanga barong tibok head adim nilitum sokirot damlo nilitum akorte tum bonstame alang litum phanta lapanga bachumang pangthek thek the tum alang litum along wangsi bathilipen alang litum phan up damlo lasi inura bangke areng sulo hasonteron ko alang li lasi aphu along lapen anung lapen akeng along bathiliamu kiro lapuson dulu lapen la hai ans tamen litum polis tuma pan than pachini se pini anarlo bangke alang litum cidodun lo Socheng dhenta diopani ruthe anglong long Dr. Himanta Biswa Sharma apiso longle ke nampu alam ki keklang Lakha Troxy Socheng Dhenta constituency ke parlo diopani ruthe anglong long Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma apiso homestay pen trekking biponji pu amen pen longle namdet pu Socheng Dhenta EPHLC asong pen lamthe pangdakpon Lasi ahok pen kalima kalangma Karbi Anglong Autonomous Council atum prabjin pen ritarli vektang pupu kachuningre Ate bang swadim non habit ke pan lok lapen towar kasalam lok lo pusi pherangkialong nang pachinidon Badak mendude gopin rongpha lapen silim kwa labang swadung long isi bariang long do labang song long Dr. Himanto Biswa Sharma piso alangli menpen riniki mia Sharma to alangli menpen ciri surisi ate 1000 bigas alangli kinampon popu cingkrak daro tapi non alangli tum kam tak lempon bomlo alangli tum non haladak inglong long papan bomlo lapen angko la kemtap sitami kimpon bomlo silahai hai kam ke claim ke Karbi Anglong sor chini dun masidi dun dem asi nilitum alang litum aphana bangke la alang litum ke kichi ke bia tum benak alang litum aphana bangke ladak Karbi Anglong long ke long li tanam long le
asona kam dak claim long lip dele nang litum Karbi Anglong to nawas council pen la pen team of Karbi Anglong pen kupi kacuma tha sinang litum kiche tum phan ki Georgi punang litum kema thapon lo la pen claim pon lo si chukidam tang ni chuklu joni aprang ni litum phana ki than VTC chairman ak hai brongson terang ni litum phani than bang ke je labang solong le ke aja tak claim dam de kachu yor phan le ni litum ke kimang kali chu yor da Georgi ni litum ningarong lo la pen ang ko labang so lamang ke inglong karlu dam ye phan sia lang likidam cho la pen arnam kardom dam ye phan sia dam cho arnam ka chordom dam la pen inglong karlu ke majok dar long pusi to jok kurwang tu la sin litum do clip lo sitame nor bang ke alang litum hem tap kim pon lo asona kam klem pon bom lo la pen development ason ans tame alang litum klem pon lo alang litum non kar ki kar jutulong bang ke ili kar biatum tame development ason long dun po pusi alang litum kaneng ji la sin litum jasimet ke tim Karbi Anglong la pen Dr. Himanto Biswasarma tuma phanta pachini lo je ladak ke alang litum amen pen tulok ke dagya taklem long le ang ko jong se claim ji pulo de litum Karbi karbagatum tame kiplang ki tum dulang la pen lagele Dr. Elituma sar CM alang li jong si ki claim ning hang por alang li men pen claim not na ni litum thangta kham khiduna ta athai ve la pen claim na 1000 बीघा खाली 2000 बीघा ले alang litum ning hang pustame pa enang sitame banga khai bang kila dak claim long le pusi litum pini kadang no nang litum pan kham khitib jong si claim det pulutang te litum pini nang litum pan nang pachini lo ne litum sang se pin pen kaprek step to ne litum benang ko pen lan su se non ke dam tang tumi ti ge alam lo Nogong district pen panchayat pen sitame voter ID Aadhaar card ration card nang litum chithon nam lap nang pu job card chithon nam nang pu jong si chithon nam de pulutang te ason hemsu punoi ajar punoi tuar mi lang punoi nang litum plain pen gelong lelu pusi border ki do arada tum phan son si kither lapen ilitum Karbi atum mangke facility pustame Karbi Anglong pen gelong lepin atum bud jok blok pen par ki thang dawe aso pen ama si alang litum Karbi Anglong ki doji kalilu ki do de ji phan si alang litum matharong asini li nang litum aphan kapachini ke lahalo tim Karbi Anglong atum jasimet border area nang litum nonang CBG sirak nang po lapen alang litum aphan asona facility ta kipi pon paong chet si nilitum nang litum phan chuning ri pon paong chet nang ji ate kijun pendang lok hem me ri lang ka doga besitame alang litum phan si abisi pi ponang ji posi nili jasimet nang litum phan pachini lo Chukihela mini stadium along anam kiso arnisi suri thong kebra phonang ji pupena jok Chukihela higher secondary school pathua klamalong si long bichi du Karbi talent han lun kilon audition and pon lakhain korophonile constituency ke paro Chukihela long sitame CEM dream project pen mini stadium mate auditorium hall Chukihela phanta panong si kimpi pondo bangso mini stadium kidam tang pai chiklo ni phai kresir ke parnisi ingpu pondo Long Beach du Karbi talent han singing competition Karbi Film Society atum kapatir pipen along lun kilun audition and pon bombang bongsi jiti ni phai thong ke pani Chukihela mini stadium along ke pedoji aphan arni hot pondo bonta ni lib sport association atum pen mini stadium along jong si doji bulote arni si suri thong ke prop pinang ji bupen anam ke en kiso par pikajo do ponone datsi Chukihela Higher Secondary School Pathua Klamalong si audition and ponangkoklo audition ki analong kachapati hatuma phan krungkang sai mate judge SE Kathar Prasantiso Nikatok BP atumsi lun kilun atti odalam the langdon si krunging saidun kilun kachapati atum ang thek mate rizalabang lun kilun ki jume pik atuma phan ke addimalong amasi mega audition entry kodabang pipondo Ajhaka tuma banga phan ke Facebook page Long Beach du talent han pualong si long kon pupusi Karbi Film Society atum pen pachini pon News Desk report Karbi Anglong News Ya kote injil tum hans Karbi Film Society lo pen KCS angin pen suri akadom pa jiriglo jasmet pe lahan lo
Nitum long bichi du Karbi Telan Han po Karbi Film Society and pen 2018 and kan pak cheng pon lo ala so ning kan penahan si party lo nong ida pon long lo ni tum cash prize la pen trophy certificate la haita pon lo la si peneng wang bom ben peneng le thota la Karbi Youth Festival Sertalin ke talon la bang so amen pen labang so kapag hang amendment sinil tum puthot nge long bichi du Karbi Telan Han singing competition labang track pen kilun jase mede karaoke puda bupu la so mathadam sinil tum Karbi Anglong atok anu labang so kapag hang la pente penangan lunse pi ka charlie tum lunse po ke man kang tung lunse pi ke man kang tung tum penang du jase alang li tum aphan labang so keng kamisi ang deng west tami nilitum labang so ang song pali je phan labang so kabor I dun je phan ma thapon si non atokanu Karbi Anglong atokanu ta labang so audition bang e bidam lo lapen pini nili bahawar bang bom pendak nili bahawar ami ni tumla nili bahawar bang so dun kilun ka charlie mate ke thek abang tu bang ki sumhan pini penan ing wai ponlong lo lapen thek ponlong lo lapen pini le thot ha umrang sulong stame la sonsi hadak tanon ing wai bom lo la si bang bom men non e prangge wang sta penana dim du la si lundun ji aning hang botum pulutang de Karbi Anglong no hok audition long le pidun da chok mena hawarting ai nang ni jong sidak te bok hes tame pini sai pini akitikuk du kok pulutang te lalo lapen jasemet magela halo il tuma la wi mi tum han wi mi pupe nil tum non la non ke mang pod bangke la saruan ningkar ke phopen abat an bangke ho saruan stame lun ka tung tum bangke la bang so lun pon un lo lapen te nil tum non la long wayat pen pulutang de diputar lang sulong mega audition ko aku bithuji haladak pen invite kon thuji lage bang thokep pone hadak mega audition det pen kang wai bang nil tum judges kado go we tum pen chingwai ching sai si la bang so bang ke la lang tum lama teng pen nil tum bang so bang di pon po la pen ke hai bang phu bang ke first bang ke suri thokep anong ep pon ji tangka la pen te trophy certificate la pen de adun thu bang ke suri thokep la ta loson lo trophy certificate ji la pen te third prize ingeng thom nong e bang ke suri koi ada certificate trophy PG lapen de si pangdak pondu ni tum Karbi Anglong hawar lapen angtan hawar kedo an audition ki pen ki pidun pen ke thek the nai abang phu phang same ni tum pine sonbak anong e ke pajiri phanta ke chisik ponta tu basi jasmet per la lo la non mega audition men chenglok ki jut final an bang ke dipu tar lang so la ki pi chalong star people ho salong Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Type 4 Pen DAV Higher Secondary School Dipualong 100 bedded girls hostel Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Ingpu Pontanglo Chitia Chikloni Phaithom Kebarni DAV Higher Secondary School along 100 bedded mate bangpharo isikejang girls hostel Ingpu Pontanglo Karbi Anglong Autonomous Council SSA lapen RMSA a department pensi 100 bedded mate bangpharo isi lo Charlie Osomara tumaphan kepanong pi adim pini Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Ingpu Pontanglo bangsokang pupona mayalong kachitong don MP Horan Singh Be MLA Bida Singh Ingling MLA Dor Singh Ronghang EM Amar Singh Tiso EM Richard Tokbi EM Prabhachandra Taro MAC Joni Timung lapen DAV High School a principal EM MAC atumta chetong don labangso hostel kang puamelong alhisar puaman pen Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon atingke bangso a hostel laki jasemet pet rong arlu mati kedu kelak ausomara tuma phansi panong pilo athema kedu ke thak pendanglo kecho kejur anseta ake joy pen warsai pipon lo puta ferangkia thengno nangning jedon halapu DAV High School a principal pen kaningje ponke bangso a hostel nonamat kedo ke thak ji atuma phan admission pipon pelang lapen ingdeng sirke pen ingdeng krihini kacharli atuma phansi panong pilo lapen jongsi konatne high school a student atumta kedoji ninghang pulote doji aphan warsai long ponji puta ferangkia thengno pen nang pachini don Difu pen Nelson Terang Karbi Anglong News BV Type 4 Girl Hostel 100 bedded Pinidang Ingpu Ponlo Karbi Anglong Autonomous Council
SSA department bensi RMSA department bensi la deng konsi 100 bedet mane bang pharui si arlo sotum gar hostel kachar liji dak na dak la so hostel do pen mane ke dak college dun po mane ke university dun po mane ke dak DAV school long dun po mane ke government college dun po la so awar sai Karbi Anglong Autonomous Council pensi pipon lo pining bangke registration pining bangke 50 morning pen bangke ako 100 do po la si ake joy pensi la dak hostel ke do awar sai ke ki pipon lo Karbi Anglong Autonomous Council pen la pen ke kicho kijun la pen ang tonan tame ake joy everything is free la si la son thak thak sinil tum Karbi Anglong along ka prek ta impu bon bom lo do bom lo jate Karbi Anglong education system bang kapre district a state pin kapre prang pon thek dia phan sini tum da bori la pen BPL family tum ki dukelat alo so tum ke tangka poisa ka dore joine pen hostel fees ta jipiune la tum rent ki duita abar sai ave la pen galang tum nane hem mane hem ke dudunji la sona bar sai ka biya tuma phansi Karbi Anglong Autonomous Council pen bang pharui si dak also somartomasi dak pipon kichu ujun pen ang ton